Arriba, arriba! I could see that girl was not good for me. To take me from the storm. Sige, di pala tolo. My guitar. Yeah. Is it your guitar? Can I borrow the guitar? No, dito. And we come shining through those lonely years. I made it through the rain. I kept my word protected. Made it through the rain. I kept my point of view. I found myself respected by the others who got weighed on to. Yung lang nung bumagsak ako. Ayaw ko naman talaga. Hindi ko na pakakaya ng isabay sa alak. Nabuhan ko lang. Kala ko, nasidente pa ako. Sinabay ko sa alak eh. When friends are hard to find and life seems so unkind, sometimes you feel afraid. Ito. Kailan mo lang. Just stay beyond the Mahabol ako, lumagpas na ako. and rise above the ground. Grabe yung cheers Beta Sigma dyan. Cause when I chase my fears, Ulan. Mabilisan ang post. Wait, hindi lang po. Kaya to. Bago na. Sige. Si brother Ronnie. Siyam. Brother Ronnie, di ka nakita. Lucky 9, ha? 1, 2, 3. Oh, sige. 1, 2, 3, smile. 2. Oh, 1, 2, 3. Pa. Brother, di ka nakita. One. Nakatagilid ka. Oh, 1, Ay, isa pa ulit. Ay, mamaya. 1, 2, 3. 2. Smile. Ay, wala na naman ilaw. Nag-flash po. Wala po. Okay, meron. Okay. Ah, sige, ikaw muna. 1, 2. Okay, 1, 2, 3. Papa. Just dito ka. Upo ka. Mukha lang mag-iilaw tayo. Ay, naman. Ang ina, pakaliwa yung biling eh. Umuulan. Pakaliwa. Oh, Toy Story. Ay. 1, 2. Namamatay. 2. Wrong time. Hindi ko ma-champion yung ilaw. Okay, again. Puntan mo si Mama dali. Puntan mo, sabihin mo Si Brad. kukunan ikaw ni Tita Noy. Wow, wala na naman yung ilaw. Ang kulit na ilaw. Okay. Okay. Yan na. Ah, Toy Story. Ay. 1, 2. Hindi ba ako namapasin? Nakikinig ko yun. Okay. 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 1, 2, 3. 1, 2. Just do ka. Saan? Dito sa baba. Dito ka sa baba. Second. Ayan, sige. Dito rin ako. Bukas yung receiver. Ay! Kung saan nyo man ipopost yung mga picture na yan, pagpapaalam nyo sa Beta Sigma. awan mo sa gitna dito po. Yan. Hindi na kita makita yan, lakay. Masyado. Wala. Gusto yung... Queso. Ayan. Queso. Di bola. Ayan. 1, 2, 3. Cheese. Yes. Di bola. Okay. 1, 2, 3. Cheese. 1, 2. Ang lamig.
Change court, change court. Change court na naman. Cheers ka, cheers ka. Compress, compress. Wait na naman. Compress. Please. Compress na, compress. Okay, compress, compress. One, two. Oh, 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3. Cheese. Queso. 1, 2, 3. Cheese. One. Cheese. Nakikinig na. Queso. Sa kapte naman. Eh dito kaya, sagdan naman. Sunod-sunod tayo dyan. Pwede. Kasi sa kapte tayo mag-iwas. Lalakpak. Aray ko. Ito, sagdan, sagdan, sagdan. Oh, sagdan naman. Ah, di ba ito? Sunod-sunod. Sa taas naman, no? Eh, sunod-sunod. Ano to? Best in swimsuit attire. Sa taas naman. Di na, Diyan, yung mga sikat sa harapan. Sa likod lang tayo. At least ako dulo ako. Ay, yung host, yung host. Kalimutan yung host. Oh, game. Nakikinig na ako sa... Oh, 1, 2, 3. Cheese. Tawa. 1, 2. Ay, ito. Change court, change court. Change court, change court. Si Chisura. Lamig na. 1, 2, 3. Cheese. Lamig kaya. 1, 2, 3. Cheese. Naman sa tayo. Lasing na. Aray ko. Madali na tayo maglasing. Okay. 1. Cheese. 1, 2. Cheese. Puno tuloy. Dito. Ano ba yan? Diretso raw. May sa highway na. Baka mamaya nasa... Diyan, tapos dito sa sunod na row. Sunod na row. Yeah. Class. Class. Mga heavy, mga heavy. Mga heavy. Mga heavyweight sa harapan. Okay. Oh. Lalo pumipilang. Ala. 1, 2, 3. Cheese. 1, 2, Yan. 3. Cheese. Malamig na. Ilang taon na siya? Kasi Isa na lang, isa. Kinaikis yung suplada. Damot. Damot. Ay, pero kayo nagpalik. So, sis. Mami Maraw. Mami Ma, kumakanta si Daddy Da. Daddy Da is singing. Ay. Later na lang. Living out this life I choose and come to go somewhere.
Nakataka-taka ka na, no?